Pokaže Miroslav. Bog te maze. Gle, vidi ovo. Gotovo. Ujebote Isus. Pičku svoju. Jeboti, baš mater ti jebo. O jebeti su. Ga sad kada zadnje briškog. O jebote sunce. Vidite kada poravno za ovo, vidi sad. Ode. Dobro je. Vataj ga u pičku, man. Vataj ga nazad. Ovo još nisam doživio. Nije isto nikad, ovo je... Spektakularno. Čekaj dolgo još. Jebot. Na njemu je staje auto ispred njega, a gle ovo na biciklu, ovo je najebo na biciklu. Isusova majka. Ubit će nekoga, Bog te mater. Gle, dobro vidimo. A davaj špikavac. Gdje je sad policija u pički mater? A mene znaju za sad kad vozim 20 više, Bog te... Gledaj ovo je. Oj, sad će neko fasovat sigurno. Gledaj. Ovo je previše auto za njega. Gledaj, gotovo. Vozi koji idiot, pa onda vozi polako, lijepo, nek te... Čekaj, skrene prije reda po ovu ukine. Jebote, ne daj! Ovo je previše auto za njim, gro sad. Bog te maze. Idiota, Bog te. Brže malo, da ga vidimo. Kuću brže pa nek skrene negdje ispred mene, si normalan. A nek skreće komu jebe mater. A Bog te maze. Pa di staj nažulja Isusa, ti Bog gleda. Daj ode u kanal ovaj suprotni, Bog te jebo. Ne da Bog da ovaj prije zakvaći, a joj. Vidi ga. Šalja raditi žmigavac, jebate. A zna i di me košnica gleda. Evo ga. Gotovo.